karat ini hidup apa mati sih mati apa hidup nih lagi di tengah-tengah begitu mendingan kasih keputusan kita kan nggak bisa nungguin koma begini kelamaan aku bilang gitu kesian loh jadi sepertinya sebelum uh, tahun baru dia sudah harus bisa memutuskan lanjut atau untuk kalian mah namanya unofficial olively udah biasa kan aku kesana aku kesini kalian udah biasa lah ya sama story aku yang moving around begini so bestie bestie untuk yang ada di Indonesia aku juga punya unofficial buat kalian nanti aku share ke kalian ya kutek aku keren kan cantik banget ini kutek sesi natal karena mau natalan jadi warnanya harus merah baru menyala besti-besti aku makan dulu setelah makan nanti aku akan share informasi unofficial untuk teman-teman yang ada di Indonesia karena ini tuh kayak detik-detik menegangkan untuk para besti-besti aku yang ada di Indonesia aku makan dulu oke okay? sama si birthday boy nih. besti yang ada di Indonesia tanah air kecintaan kita semua <laughs> udah jam tidur ya di sana tidur bestie, ntar kau kesiangan besok kerja. By the way, aku anu officialnya sebentar aja supaya kalian cepat tidur. So, setelah aku ngobrol-ngobrol di tengah-tengah sih sebenarnya di tengah-tengah lagi ngobrol-ngobrol tentang member-member dari luar ini, terus aku nanya itu yang di Indo gimana pak? By the way gitu, karena aku bilang sama dia kesian loh mereka itu kayak Dying gitu loh kayak lagi nunggu sekarat ini, hidup apa mati sih, mati apa hidup nih, lagi di tengah-tengah begitu mendingan kasih keputusan. Kita kan nggak bisa nungguin koma begini kelamaan, aku bilang gitu, kesian loh. Jadi sepertinya sebelum uh, tahun baru, dia sudah harus bisa memutuskan lanjut atau setelah lihat story aku ini jangan ajakin aku berdebat ya. Cik kalau lanjut begini kalau enggak begini udah jangan debat sama aku. Aku nggak nggak mau ke arah sana karena aku cuma nanya ini gimana teman-teman yang ada di Indonesia mau lanjut atau enggak. Itu aja pertanyaanku. Nah, kalau misalnya lanjut seperti apa, enggak seperti apa itu urusannya dia. But one thing for sure kuncinya kalian itu adalah ada di koin. <laughs> so kalian ya untuk get what you want or your way, ya your coin harus, yaitu kuncinya satu-satunya jalan keluarnya untuk yang ada di sana. Karena untuk masukin lagi dana dari block keluar ke sini akan kena block lagi. <sum> Nantinya, karena kan dipertanyakan, ini uang dari mana? bla jadi ya satu satu jalan ya dari koin itu sendiri gitu basic ngerti ya sampai sini nggak usah tanya lebih detail lagi aku nggak mau tahu udah sudah jangan bisikin aku ini itu udah penting for sure kalau dia mau lanjut itu harus kerjasama dengan broker lokal which is kalau kerjasama dengan broker lokal aku pernah mention ke kalian juga akan ada deposit baru, akan ada bayar robot baru karena kerjasama sama yang udah-udah sama Sugi juga kan gitu kan. Sekarang kalau sama Broker yang baru lagi, yang penting lokal kan, karena aturan yang berlaku itu dia tidak boleh melanggar hukum loh Besti. Karena peraturan yang ada, yang sudah ditetapkan di Indonesia adalah harus menggunakan broker lokal. Jadi nggak boleh melanggar dari ranah itu, gitu loh. Nah, itu bagaimana? dengan member-member yang sudah ada dari yang sudah menggunakan broker luar ini gimana ketentuannya. Nah, itu yang akan dia siapkan untuk memberikan keputusan gitu. Apakah lanjut ataukah akan lanjut dengan broker lokal atau gimana itu nanti biar tanya ke dia. So again, sekali lagi jangan ajak aku berdebat ya. Dia akan memberikan keputusannya sebelum tahun baru ini ada bestie dari Indonesia sampai bilang gini, aduh ci kita mau mau kayak lego, kayak logo, kayak lugu, <laughs> yang penting bisa withdraw lancar dipotong 50% juga nggak apa-apa. Ini spread itu loh bestie yang ada di Indo. Karena memang aku juga mengerti dan memahami karena kondisi di Indonesia itu robot-robot lain coba pada kemana? Tumbangkan almarhum semuanya. Semua uh, hak membernya tidak terpenuhi gitu loh Nah aku juga di tengah-tengah tadi Pembincangan aku ngomongin tentang member luar tuh Aku menyicipkan <laughs> Menyisipkan sebagian untuk yang ada di Indonesia Tuh kalau bisa diberesin deh Gak bisa mereka tuh nungguin koma begini Di pinggiran ranjang nih Mati hidup, mati hidup ya gitu Kayak orang lagi deg-degan kan gitu So I bilang untuk dia segeralah kasih keputusan pahit manis mereka bisa telan kok asal jangan dibikin ngambang gitu supaya tidak ada harapan-harapan palsu itu sih yang tadi aku share ke dia François bonjour <laughs> bonjour François <laughs> yes hopefully we will get the answer what we wanted and then we will get our money what we hope to Of course, it's not easy. The process are still still long way to go to get back to the normal. But you know, as I talk to you, I don't make any promises, and I don't wanna bring you to the moon. I don't wanna bring you to the Mars. But I want you be together with me because I believe that together we are stronger. Without everyone, I cannot do anything. So we have to do everything. Not only for our name or ourselves, but let's go to this together. Together we are stronger by moon Mars. I don't care because I don't know what we're gonna do there. Just the best thing is have to be together. francois bonjour <laughs> bonjour francois <laughs> yes hopefully we will get the answer what we wanted and then we will get our money where we hope to of course it's not easy the process are still still long way to go to get back to the normal but you know as i talk to you i don't make any promises and i don't want to bring you to the moon i don't want to bring you to the mars but i want you be together with me because i believe that together we are stronger without everyone i cannot do anything so we have to do everything not only for our name or ourselves but let's go to this together Together we are stronger by Moon Mars. I don't care because I don't know what we're gonna do there. Just the best thing is have to be together.